Somiti go School FM 98.7 Moroka ka gare ga meago ya kgašo Moroka madume ya kgotso šiohle a tšee o wa fe batheletši wa 98.7 a ke go tame morata o mogolo ke boe ke tamiše magoši a rena ke boe ke tamiše balatedi ba ba e leng gore ba theeletša sekhukhune ke boe ke tamiša ka mafaratlhatlheng bagašo ditsela tša rena le kgole di bile boimanyana fela ka bona gore ke a gapeletšega gore ke swanetše ke ye ke fetse ke fihlile ka mo meagong ya kgašo ke tle ke thuše batho therešo ka matla modimo re feleleditše e le gore re a fihla badimo ba re lota ra be ra feleletša e le gore re a tsena le ge re tsene lata fela mme ga a kry-e thušo wa tlile mo radiong ka lebaka la gore ba tlile mo ba e tla go nyaka thušo moroto mogolo a ke nyake go senya nako ke nyaka gore re amogele mme then ka kua mafaratlhatlheng le gona ke batamiše mmagorena a re go tame le kae nna re gona ke tlile mo ke tlo theetša lena mike še yona mmagorena re botse gore ke ba gamang then re tšee go tloga moo ke mang wa ga mang a tšwe le tsene ditabeng Dina la ka ke nna Matshele Mokwena ke tswa Flisbon. aga le ka napa la tsene ditabeng Moroka šoma mma Ke tlile mo go tlo gopela thuso gobane ke nna mme o leng gore ke tswa Thasong a ke bereke se no bereka ganyane go tloga mo a ke sa bereka jwale be ke tlo gopela thuso le nthuseng ka gore ka gare ga lapa la ka gone ntho e lokang ke ile Thasong ka 2022 ka gore ka 2023 ge sale ke boa Thasong a mosho sale ke foala fa bana ba bararo ba itlhogwana go tloga mo a wa sale go ema ka kwa gare ga lapa ai a go borokwa a gone borokwa a re thome ka ya Thasong mama pele re ya ka lapeng go diragetšeng go boa Thasong kore ga botse ke latlhegetše ke mokamasa ke tsore ka mokamasa ka o regileng ka ona mokamasa o latlhegile kwana le gore ka re kwana o ntshwereng dilo gale kwana o tlemmeng dilo jaaka a ke nyako re utamele Moroka o timeletše ke mokamase le re ke mokamase ya kena go timeleleng ga ona o boetše ga yo a bego wa go thuša e le go kobela ya gago ba go thušitše go ka o nyaka ba go botša gore o tšere ke ye mongwe wa ba leloko a kere ke ra gore o te tlhalosetše taba tše di se ka tšwa go nna wa o tšara ga lebelela go tšara o tšere ke motho wa leloko jale ga motho wa leloko utše ga re mo nyakiša re motšišiša ipotšišo o ile a gana latone a se nka dumela a tsosa itshele ene le nna le ena le go dubela re boleišana a re kwane go no ba ka mokgogo ka le go tloga mo ka molapeng le gona a gone boroko a re robale re tlhakiša ke selo bošego a re robetše gone nto tšeng ke tema ka mo godimo a masenke o ka re ke nong wa tseba nong e kgolo ya go ja dikgogo go je phuruma ka mo godimo ga ngwako bana ba bošego tše ba lla ba re mamagante o ria ga ke ra go fonle robala gone taba go tlo loka go ne nako ngwe go tše ge le re dutše le robetše bošego o fo kwa motho ka re wa sepela ka maoto a fihle mo kgoneng ya ka more yaka o ka re wa namela a namele o mo kore ka mo godimo ka masenke wa sepela bana ba rata gore ba re ba ukamela ka re aowa sa ukamele ntlogalang ke tša bošego bana ba ka fonle robala gone taba aowa gona ba robala aowa gona mo a gone taba tšatši la matšatši ngwana o ile a ra ile kerekeng le bošego a re ga le kua kerekeng a kwa swere ke teng be le šitše le masa fo a ngwane la swere ke teng ke kgarebana a e kwa swere ke teng a re ke tla ka gae ka re mo kerekeng ba ile gona mo motseng ngwane o itše ga fitlha ka mo jara ka mo lapeng a gatlhang le phoofolo e nngwe e leng gore le yena phoofolo ga e tsere o kare ke a mohutamang mare ke kopanyana mare ka botelele o kare ka mokgwa ba bala ke mithara moka a re mare ke phoofolo o itše a tsena mo lapeng phoofolo ya fapana na e mojako ya tswa tšhaba yena ngwane a ile a tla hlakahlakana mara tla mafelong a thuša ke tate mogolo a le ka kua beka sefota mmitša a mo thuša a thušega ke gopola letšatši le leng ka 2008 o le gwa tsena legadima ka gare ga lapa go tloga mo a wa senke letlho sa boo gore ke boa Thasong le buile ka 2024 la boa le ka 2025 last year le kena go ra re legadima ka gare ga lapa la ka le tsene gararo le leng la matšatši tše ge re robetše le ngwana ke ne le bana ba ka babedi bosesega ba sa gona ba ile kerekeng le gona mokgala jwa ka le gona gae ge mokgala jwa ke ne le yena re robetše mo mpeteng bana ba ka baletše mo fase mo spontšhe ngwane mongwe wa robetše bošego o re ke swara ke moroto gore ge ke phagame ke swantse gore ke re ke a tsoga re kere
gore ke bone motho mo mama mo kopanyana so o apere ke pisi mara o tswaletse ka matlhong gore fo ya ka kwa tikola go papa o a botla ka motho ko go ene a re mara ka mosaita papa o a mmakatsa o ema nako nngwe e telele ga a fetsa o tla ka mo go ene jwale gore nna ke tle ke moko o thomile a go elela jwale ke a moshikare gore ka re ke gale mo lebeletse mothwane jwale ka nako go lela be go riegang o re o tlile khunamile mo pele ga dikobo jaaka a tla mo gonna a re wang kukamela ke thoma ke rase go tloga mo a ka rasa ke tsogawa a sa le gona go tshwana le ge re ka re ge re robetse bošego ka mo jarateng go kitima dimpša a ke ne mpša ka lapeng a ke ne mpša a ke ne katse mara ka mogare ga jarata go kitima dimpša go kitima dikatse and le ka moswana ga re tsoga go hwetša dimpša kore nka re be di ilwa ka mogare ga jarata kore mengapo ka mo legare ga jarata go swana ge re ka re sepela ka mo jarateng o mo le mongwe a sepela ka mo jarateng o tlo ka re a woman tlhe nna ke itea ke bolepu kore re itea ke bolepu ka mogare ga jarata re fotlhela go te phumula le mosegare o ka tsena ka ngako mara ka nako o boela ka ngakong gape gore kere bolepu fo wa go tiša o sa tse ka re ke fetile mo botlase jwang go tshwana le nako ela pele be re tshwenya ke magotlo mara no a sa le gona magotlo a re tshwantse ka kudu ka kwa gare ga lapa magotlo go na le selwana se sengwe gape ba re ke o ka re ke mokgaretswane mane se se brown ba re ke sa go anya matswele se re tlhakiša ka kudu ka mola gare sa go anya matswele se sengwe se se brown nyana se o ka re ke mokgaretswane mara se mokgaretswane a o tse gore ba e bitša gore keng a ke separe ke cheatang Cheetah dingaka o e anya matswele ba re anya matswele ntwaneng ka kudu yane tshwenya ngwane ya ka kgarabane kgolwanyane ka molapeng ya moanya ya motshwenya ene go tsema a re ka nakong a re matswele ga gapedi o motshwenya ka kudu ka re mo mpeteng wa ga right gore ke re e hwetša yona right room ka mo kamore ya e ba ka kudu mo jarateng wa e hwetša re ka mengakong wa e hwetša mare ka moreng ya gage a di ba tše ntšhi ka kudu a kgone go kušara bothata keng ke gopola gona ke le thasong ena kgarabe ke bolelang ka yona ke mo šile le moimanane kgwetše ka sepela ka thasong jale ngwane o re ke le ka mongakong go fele go le ntong mo ka mongakong ya fofa o re tša gore ke ntho ke butterfly ao ngwane jare ke fele nto ele fošego robetse ya mphupha mehle ke a tšhaba aowa tšatši le lengwe leo ke mosegare gore šefo thoma ya mphupha gore ke bitša kgaetse jaake gore ke ra goma tla o nthuša go ne selo se se ka mongakong a buta go topa broomstick ga tsena ka molaita selo se la gotse le gore ga se butterfly ke mankgaganyana ke ge a mphone la re mama re polele mankgaganyana šo ka moo ke ge ke mora ka ra o tlo re go hwetše nako o phuthele o tlo ntišetša ona ka mona o itse ga a fitlha le ona ka kua a fitlha ka kwa ke thasong ka ntsha re fitlha re ka o lebelela o setse o tswile ka mola plasticeng ya ba a phuthetše ka gore ga ona a o sa le gona o tšhabile o phuthetše lefela mara ga o phuthela o bone le ga tloga ka moga gore ke o bone ke o swere jale ke kgopela thuso ntate moremi ke a kgopela ka gare ga lapa la ka re go borotho a gone motho a berekang ntate wa ka phela ka epistopo tša ka nako ngwe di fo ema ka nako ngwe le makgo a se ka mo patela le bana ba ka gone ngwana a berekang kore ka gale ga lapa la ka go setlhefetše ke kgopela thuso ntate moremi alright a ke tsena ya tsena moroka headset tše alright mama ke leboga gore o tlile mo akra ke lebogang gore o tlile mo le ngaka e kgona go ba le mathata and a se phoso gore ngaka e be le mathata a kere ngaka ke motho ya and then o tlile go ngaka kere o tswa go thwasa ngakeng a kere then ga ke go fe maele a bophelo a kere maele a go sepelelana le ngaka ge e ne mathata kere alright ke ba ga manketse Mokwena Mokwena o nyetšwe ga Mokwena goba o morodi ya Mokwena o morodi ya mmotong o nyetšwe ga Mokwena ngaka ke tlo go botša taba bongaka ba gago a bo godimo ga mokamase bo godimo ga gago mokamase o ka timela mara wena o se ke wa timela ke batho ba bantši bangwe ba timeletše ke dipheta bangwe ba timeletše ke ditaola bangwe ba timeletše ke eng fela ka gare ga thwaso re swanetše re tithute gore re tswe re nne le bongaka bankwešiše lebaka ke gore go ya ka tsebo ye nna ke neng le yona
ge motho a ka dumela kudu go dilo tše a neng le tsona gore ge di ka timela di ka mpalliša go alafa o tlo palela ke go tšwela pele. Mokamase o timetšeng kwa modimo mofe mo go wena? ke montao Wa bopapa wa bomama? wa bopapa wa bomama. Alright. A ke le timetše ene o ngaka bereka dipheko ene o tlhamo muswa. Ya o timeletše ke jase goba ke mokamase? Mokamase o ra o mofe wa mokgophapudi? Alright. Ye ga e nape e tshwenya mama re kgona e phošolla kere kgona o nyaka pudi ra e phošolla ya ba gabotse. Nto nna e leng gore ke e kwa go hlalosa mo ile bothata bo bogolo ke bo ga o bophelo ka lapeng o sa hletšwe ka lapeng o nyaka balwetši ditaola o right wa di tseba ditlhare wa di tseba. Alright. Pele go ka tla balwetši a re lokiše motho moreko ga e thekole ga ke makale go o tlile mo yona tsebo e ngaka ga go rutileng e amogela o lekile motho wa modimo o katane go file thuto go fihla mo yena a tsebang nkwišiše dilo tša lapa la gago ntle le go sola motho mongwe. Ya ge re ka tšea go sola ra go beela ka kua thoko motse wa gago tlolong. Ga re bolele ka legadima ge le ka itia ka gare ga lapa le a beela le tlo boa gape ge le ka se le epollela le ntšha ka mogare ga lapa le tlo boa gape. Legadima moruta ke nto batho ba itshepileng kudu ge go etla dipula. Go dipula di sane go ba le batho ba ba kgonang go dula fase ba nagane ba plane ka bophelo ba gago gore alright ka nako ya dipula o re o mo dira so. Le iteile la tlhoka le buile le tlhokile la ngwago le santse le kerema ija le itswa la ita mohlare wa mperekisi ka re go itse le ka bile wetse fatshe. ya moruta legadima ge le seno betha ge le ka hloka nakong ye ntši o kry-ile gore le šeile molete le epile molete nakong o kry-ile gore le wišitše mohlare a la kgotsofala kgomo ya lona be le nyaka motho ka mogae. Go bohlokwa gore lapa le la mama le berekiwe gobane ka bolona le re bontšha gore le na le tlhakatlhakano ene tlhakatlhakanwe re swanetše re e nyake re be re e kry-e. Ka phala bo kae mama wa gago o mmoditše gore o nyaka thušo ke leboga go mmoditše. Lapa la mama le ne le tlhakatlhakano and then la re mola le ne le tlhakatlhakano le batho ba thoma gore nke re bone gore o ke ngaka nke re bone gore o ke ngaka na ba mo foša la tsena tšhita dingaka di a tsena dikatse di a tsena dimankgakganyane di a tsena le bolepu ba tsena. So bothata bo bogolo ka mogare ga lapa la mama ke dira that's why ba re le mokamase a gage o tšere ko mongwe wa leloko so ge e le gore o utswitše a tshwenya jale ka ge re le dingaka re ne ditaelo tša rena tše re di tshepileng tše di ka re thušang gore motšei wa mokomase a tšwelele ane mama a tla kgone go ba le khudu. Tšhita dingaka moroka ke ya gore yang gape mama o boletše ntong go nna e ntšhušitše. Tšhita dingaka ke ya go šitantšha ngaka go bereka mmereko wa gage ka gare ga lapa ke ya go šitantšha medimo gore ka mogare ga lapa e palele ke go šireletša Okay. e tla boele ka phaofolo ye e rumilweng
o bolela nnete batho ba bantši ba kgone ba romela ka yona re banyanye matswele lebaka e leng e le thomo ya gore santse e tle le madi a e leng gore ke ya ka mogae go ba tšhila ya bana ba ka mogae then e iše mo go bao e leng gore no ba di rometše go na le dithokolosi tše ding ka mogare ga malapa re dumo di bone mara di feta mo matlhong a rena di fetogile magotlo o ka se di bone gore ke tšone tše dingwe no fetoga dikatse di no feta mo go rena o ka se di bone ge e tla kua pele ya fetoga e ba phoofolo nngwe kgolo mme ka boyena ka ge e le ngaka lapa la gagwe ba ka se lelese ba nyaka go bona gore na ke ngaka na ge sewa ba mmetha ka modibua gore a lebelele mokamasola gore tše ntšhi tša gage di šalele morago se sengwe sa badimo setimetše o ria bjala a botša badimo gore ke timeletše nnyakišeng ande badimo ba tlo go nyakiša gobane pudi ye reng ke ya mokamase pudi ye e leng gore ge motho e le gore wa go hlaba re mema medimo ya gabo ke pudi ye kgetha khala gona e kgethang ke badimo gore re nyaka gore re hlabele pudi yeso re nyaka pheko tše pedi o fetso tšea pheko tše pedi re nyaka o tšee mokgopha o wa pudi ye o apare mo go wena ene ge motho a e tla tšea sedimo sela sa gago a ya go se bereka ka mokgo yena a nyakang a na nnoši tene e ba bothata gobane ka molao ge motho a ka timelela ke mokamase a sa le ka rathwaso re make sure gore before mogoroša santse a tlhabe pudi ka re ke ona santse a tsene ka ona ka gae mara bongaka mama santse bobe mo go yena ditaola a di tsebe ditlhare a di tsebe kalafi a e tsebe maele a tsebe nkena tsebe gore le ge e le gore ba nleka ka tše dingwe mara tše ke di swereng ke bongaka medimo ya gage o sepela le yona ba re ba sa tlo mo senyetša magadima ke nako e ra ete mama ya go bereka meetse gone jang gore ditlhare di kgone go swarelela mo fatshe nako e šoro e etla ya dipula o tlo re go fetse o bereka gona pula ngwe kgolo kudu ya go gola ditlhare ke nako ya gore go swantse go berekiwe meetse ditaelo di tsenelele di tšwe di lwa le tše di leng ka mogaragana jwale o tlile go llela go rena setšhaba se ka atle go wena mara se tlilo fola jwang ge se ka kry-a ditaelo ka gare ga lapa le e leng gore ga le gabotse so motho o ba reng o tšere mokamase ge le mmotšiša o rile yena a tsebe selo alright kono ntlhalosetša mo mama motho a song a kry-a o belaile selo go thwaseng ga gago o belaile selo ke re no ba taba eno ba yona ya mokamase fela no o re tlo o lokiša o tshwene o timetše o le ga geno o gorogile goba o timetše o fetse o ja nyoko o timetše neng tatši le re sena go apola ka nako re sena go apola ka gore ke itse ge ke fihla ka gae a ke boa re be re le polekeng ye nngwe re ba goroša lethasana be le nako ya gore re apole mokamase ba hotša re ngaka ka le yona a ya kgone o ya a tlhokofaletše ngwana ra ngwana gagwe a šala lehunga ka re ba kgausi le kgausi a kere re ra sepera mo košeng ga re le mo košeng re boapotše mokamase bo tsamaya le taelo e nngwe ka gore taelo e nngwe ke ka re ke fihla ka gae ke a e hwetša re taelo e šeng mara mo go nna le mo nagana gore ko tsebe ke sore mokamase a wa gona go taelo ke a e hwetša mara ke a entšha ka mo school bekeng ka e faka ka ditlhareng tšaka mokamase ona aowa a senke gopola selo ka ona le yena ngaka ka a senke a gopola selo ka yena o tlile o nyareletše nna ke fihlile ke le gae ke gorogile ka 23 o nyareletše ka 2025 last year taba last year go tlong mo fihlela ke kgopolo goba go tseba gore ga botse ntho ga e gona ke no tlala ke lentšu ke le pise ka molapeng ke bereka go tlela lentšu le fore gona le re mokamase o kae ke a thoma ke re tširo ke thoma gore eba mokamase ke tšea phone ke botšiša ngakaka ke re kgante mokamase gore ena ke botšiša one ka re ke tatšea le ilo apola be ke se gona ke re eo bo se gona mara mokamase ka gapa gona le yena a thoma go gopola letšhi le gore ka nnete le nna ke bo a senka ba le monagana go mpotša re kotse mokamase a lena o kae ka le ke ga nthata a rawa e re ke tšheke ke lebelele ke ga go tša gore mosentu ga o tseye o teile ke motho a family o latlhegile ka nako o bo goroga
ke setse ke sa tswa go apola se ka be ka goroga ke gore ga botse ke gore ga ola jare bosegona bo se gona ge o goroga bosegona o timetse ke sa tswa go apola ka re ke itse ke fitlha ka mo school bekeng ke ntšha diaparo jaaka bosegona ta e le nngwe yona ebile gona ka ntšha mara mo gona gore ko tsebe gore swere mo ka mase aowa a ke lemoše mama gore dithwaso ga di swane and-e dithwaso di sa swaneng molao wa ga moremi o ka se swane le wa kobela mama rena molao wa rena ke bolela ka wa rena motho o goroga ka jase ya gage le mokamase wa gage ke o jeleng nyoko ka tsona di kgethileng ke medimo wa geno le dipudi di kgethileng ke medimo wa geno o tlo goroga ka tsona wa tsena mola ke 18 ra go phasetša o di apere ka tsona mo mama a tswang a ke tsebe gore ba bereka jwang a ke nyake gore ba ne bošaedi melao ya malapa a dithwaso ga e swane ga ke nyake gore ka re nna ria so ke re ba ria tsona ba ka ne ba bane mabaka a bona gore wa e ba sa goroše motho ka mokomase ya gage le tše ding tša gage nna ye ke nyakang go itsebiša mama ke gore dilo tša sedimo a di timele ge go ka ba le phošo ya gore di latlhege re a buala ra botša badimo gore ba re timeletšwe ra nyakela mama taelo ya gore motše ya tšwelele gomme ra nyaka pudi ra phetha molato taba tšela tša sedimo di a kgona go ba gabotse ke maikarabelo a mama go hlokomela mokomase wa gagwe nka se sole ngaka gobane letšatši le ba beng ba tlhobola e be e se gona ane go re bolela ka mokamase go ya le ka mokgo mama mo bona ba o bitšang ba bolela ka mokgopha wa pudi so ge motho a utswe mokgopha wa pudi o ka se re nka utswa ka go rekiša ke ntho e ba e utswang e neng tšhila mama ene gore re ge motho a utswa tšhila o ne le maikemišetšo gore wa go dira eng ka yona so taba ye mama a se ka e dulela fela gobane e ka fetša e dira gore bophelo ba gage bo tlhakatlhakane goba go tlhakatlhakane sedimo sa gage ke tsela tše ntšhi tša go dira gore motho sedimo sa gabo se sepelele kgole le yena mara nna ke go kwele ke go kwešišitše re tla se lokiša sedimo sa gago akere a o thwase gape re lokiša pudi ela fela then ra bona gore re ka bereka jwang then motse o re tla go nyakela dipheko ra katana le ona le wena wa di tseba then wa tla wa kgona go thušega wa kgona go thuša ba bangwe ke a leboga le re emele ka mola ke re mama ya mroka ke rutegile tšhita di nyaka gabotse ke eng ke phoofolona mohuta mammane e nyakile go swana le mogorutswane mara yona ke brownonyana so e boletiana ka re seboko ya e bolete e nyakile go swana le mogorutswane ya mara yona a se mogorutswane le rone la re nyanya matswele banna ya ka re di romilwe kang tše e leng gore ke tša nageng di ka se go rie dilo tšeo a kere batho ba matšatši ya bothata ba bona ba tšea diphoofolo tša modimo ba di fetoša dilo tša bona tša go raloka ane kobane ye bothatana go hwa a e kgo mo bonolo se ke la ba kgole batswadi ba ka re batamele mmo go tlo bola ditaba di swere ke mang swara tla o dule mo sese di a kwala moroka o fitlhile ntate morota se se le kae ra gona gale le nyaka professor Mremi show o ka bolela gore ko wena mang wa ga mang ke moka wa tšea ditaba wa mofa tšona ke nna Mashoto wa ga Tsetsewa ke tlile mo radiong ke tlo kgopela thušo motswadi wa bajwa lapa la gago le hlakahlakana motswadi ya ka o ba bereka gabotse
o thomile le boa transport le ga mphatlhele a bereka le nnebo go ganne gore ga a bereke mo Jenfest ba bereka ka mo sepetleleng sa gale o hlakahlakana le ka mo sepetleleng sa gale ga senko wa ba motho le reng wa mo thuša o ema le yena motswadi yaka mmereko wa fela o tswile mmerekong ka early package ba mo patela tšhelete tša gagwe tša kwa mmerekong a dula gae ya ba gona bajo ka gae a re kwane re le bana ba motho re 4 basetsana re 3 mošimonyana ko mo 1 ga re kwane ke na le ausi mongwe ka o ne le sprite ga a tle le gae ga e tla gae o ya mo ga magolo a ka mo motšhadi o felela mo motšhadi ga a dira mediro ya go phasa nako ngwe tša re o tla gae o tlo phasa o direla gona kwa motšhadi lapa la mmago wa letšhaba ga a tle ka re ga lapa la motswadi ka kwa lapeng la motswadi re bolaya dinoga go na le magotlo a mang a mantšintši ba rulile dikatse mare katse tše ga di je magotlwa ga di je magotlo akhwe magotlo a ntsha a kitima mo godimo ga ceiling nna a ke dule ka gae go na le mo ke dula ga bopapa ka sale ke thomo o dula le magolo a ka baka la dintwa tša ka kwa lapeng magolo a ka o ile a ntše a dula le nna go fitlhela a hlokofala a re ke šale lelapa le papa ka be le ngwana a nnoši ka šala lelapa lekhwe jwale ge mokgekolo a hlakahlakana ka re mokgekolo ba no sepela ba no thetha le malapa a no sepela ba mpotša ba re gape mokgekolo šo o no sepela o hlakahlakane šo o no sepela le kgopolo a e sa le gabotse ba no mo tlogela le go hlapa a sa hlape mokgekolo o gola tšhate tša kwa mmerekong o gola le ya sasa mara mokgekolo ka mokgwa a leng o ka re ga a gole o ka re a go direge selo ka ena mokgekolo ka ka mo tšea ka tla ka dula le ena ka re mola ke dutše ka gopola radio gore ga ke kenya ke thuše ntate Moremi a thuše lapa la kwa gae a thušile mokgekolo cause le tšhelete tša mokgekolo o mongwe le mongwe fo ditirela bothatelo ka tšona a bana taba le tšona ba no kgahlwa ke ge ba gola tšhelete ya mokgekolo ba itirela bothatelo ka tšhelete tša gagwe nna ntwebe ntate Moremi be ke kgopela gore a thuše mokgekolo a fole lapa la gagwe le be gabotse a kgone dula ka re ga lapa la gagwe a tlogolle tšhelete tša gagwe ba sa tle ba sa mo golela le tšhelete tša gagwe cause tšhelete ya gagwe ba no bapala ka yona a bana taba le yena gore o a bajwa a gona motho le goreng o ba le kgopola gore ba mo tšee ba eme le yena cause ke na le disestere tše pedi tše kgolo o mongwe o mogolo mathomo o gona ka mo lapeng mare ga a ntaba le gore mokgekolo a mo nyakele thušo go fitlhela nna lebile ke tlo emelela ke bona gore jale mokgekolo o tla ba hwela kwa nageng ka re mokgekolo o no sepela o tsamaya topa le dilo mo fase o no ja a ke molata ke mo itse ka lapeng la batho ka ngakeng a le ka mo lapeng la batho ka mo tšea ke na le ngwane wa ka mo tšea e le mosehla a ba iše felo ka ena ka mogageno go šetse mang go na le ausi a ka o mogolo le bana ba gagwe ka nako o bontšhitšeng gore o be a nyetswe o ba nyetšwe mogamoloi a na le stene o tšopalela wa ka gae gore a nyake tene se sengwe o ne o dula ka mogae mare ga a bontšhe bogolo ja gore ko mogolo phejane ya bolena e kae wa mafelelo mošimane lesogana o lwelele ngwana ausi a kwa mathomo a diseta gore le ena a tswa sepele le ena o tswile sepetše o lo fontaine ga mamogolo wa ka ee nna be ke nyakela mokgekolo thušo for lapa le la gagwe le mokgekolo a fole
le nna lapa le ke dulang ka gare ga lona kgose nna ka gae nka se boele kgose kgetse ke le mogolo ka gae nka se boele šetse ke le mogolo and le mokgekolo ela magolo a ka o ntšhile lelapa o ntšhile lapa le lore ke tlhokomele lapa lela le lona lapa lele ke dulang ka gare ga lona ke bolaya dinoga ka mogare ga lona maribiši ke robala le selo and gantši selo se se ntiragala ga nka robala mosegare ke robala o na nto e tlang ke lwang le yona ke robetše ditšhita dingaka di sepela le ngwako ka moka nako nkgo tša dipere ka mo jarateng ditonki ka gona ka mo jarateng a re di raka re dintšha re tlhagela le ke mathata like ge go ka tsena dipere ka dintšha go ba nto e diregang ya mohuta mang ngwane o fokotša elwa le batho kwa ba tliša melato ka mo jarateng and na thata ba gore le ga ke robetše mo mpeteng ka mongakong ke no hlohlonela ke tse go na leng ka mongakong ke no hlohlonela o bontse gore o robala le selo kudu ge o ka robala mosegare ke eng ya mohuta mang to o robala go le yone e go dirang ke phoofolo tsuku mara a se e kgolo so go se le ga ke e swara so a se nto le goreng ke nto e kgolo go se le ga ke e swara le ka molalo a se mapele nto mare ke lwa le yona e tsena mo dikobong ya fitlha ya dirang ka mo dikobong a e tsena mo dikobong e nyako diphetoša monna go ene ga se nka yano a ke re gantšhi nakong ga ke robala ke lora ke robetše le motho wa monna ma nakong ke a ekwa ke lwa le yona go na le nako e gabotse ileng ya robala le wene gantšhi go gololwa le yona o e fenye cause le ngwana sense ke no ba le ngwane mo teng ore ke be le o mongwe go a gana le mebereko go a gana monna o gona motho ke lwago le ena o gona mara a sa tswang nyala se sengwe se o ka bangwe lebetse go ka setlhalosa se seng ke ngwane wa ka o lwa le batho go tla melato ka go fapana and o na le enka o na le moreba kore a thetše o ne go fetola like o stubborn le kwa sekolong ena ga tsebe se le kwa sekolong ga phasa a tsebe se le kwa sekolong o feitše grade 5 wa e repeata a tsebe se le ka sekolong so go nona gore go ka ba go na le se sengwe se e le gore a se ga o na le bothata go sa a ke mo tseba le so okay alright a ke tsena ganyana Yeah. se mpotše mo mokgekolo mamago o a bajwa malwetse ke a mantšhang ke re bjalo go bohlokwa gore le re botse gore bolwetse ba gage bo ya kae re sa reye gore le bolele di-status tša gage nnete go no gore ke motho wa go tepabela ke maoto ke motho wa go no go phela ka mokgwa wa ditlhabi ke motho wa go phela ka hlogo ke motho wa go latlhegela ke mogopolo kudu bolwetse ba gage bo boletla bang ebile bo tšea mengwaga kudu gantši o lla ka hlogo le mmelong le kgopolo e swara e tlogela alright o ne bana ba bakae koko o ne bana ba bakae o na le 4 ya bana alright ba bereka go dirang ko sepetlele beile principal typist o berekile dibuseng o berekile dibuseng gape le ka se le ka ema le go gaša tša bolo radiong ka skinoto o kgona go gaša bolo koko ba go neela tsone o di romela ka kwa lekgotlagašong la Aforika Borwa o go ne tšeo nyakang go di bolela le wena koko ga ba thušo ye wena o e tlhokang gore na batamela mamma batamela ba kgone go ka goko koko a tle ka mogaetše re kgone go ka kwa gore koko o hloka thušo ya mohuta mang aga ya
nna gorena a ba go neele kopelwana le morakasho o hloka thuso mohuta mangwene nna ee ke nyaka ba nthushe mmele o kgontshwenya gokwe o ria jwang kwa mpaba ee le bošego a ke robale gabotse go riegang ditoro tša go se fele o lorang nako ngwe ke lora ke kitimiša ke batho ba nyaka go mpolaya heban ke moka wa felela ngwana mo wa fela ba re o na le go fela o thatha le metse o tsumang ka moga batho nako ngwe be ke no ba ke no re ke otlolola maoto so gabotse o nyaka gore ba go thuše mmele o be gabotse mamma broka ke tsekokoro bo šomaeng be ke le principal typist ke mmereko mo jwang o koko be ke diša typewriter o typa eng ka yona mangwalo a office o kgopela eng goba o riang ka mangwala ke ya goreng a go ya bo head office kwa okay o berekile ka sepetlele o mo dipaseng ntate Moruta moroka koko taba tša gage di gabotse o dula mola koko seseng ke a bue ka mo ke a monyaka mo bua mo kgaetšedi yaka ke mamago alright wena o dula ka bo papago lapa la mmago le papago le kae mama gabotse ba no mo tsebela ka lapeng ga ba mo tsebela ka lapeng go ba dikgagano ga ba dikgagane ba tlogelana mama ke gate nyakela stene kwa mogapaneng nna potšišo ya ka ke gore wena ke re o dula ka bo papago go nke le o nyaka thušo ya malapa mabedi nna ke dula ka koa a ke dula gona ka mo papago ke lapa le papa ka sopofetše tate mogolo ka sopofetše magolo a ka sopofetše alright o šetse o nnoši ka ko ke dula le ngwane wa ka le mokgekolo le motho wa ka o fela etla a tlo a ye metogane nako ngwe fela etla tlo re checka a ye ba le rena mamogala ba gago ntate Moruta taba tša bona ba di beile gabotse go ya ka nna ke taba tša go kwagala ba tenyakela thušo batho ba modimo ba tenyakela gore ba be le bophelo ka gae ba tenyakela gore koko a fole koko wa ba jwa koko a re monyakeleng thušo koko a felletšeng e le gore o a fola ka lebaka la gore koko go ya ka mokgwa ba hlalosang ka gona o na le mathata a mantši le malwetši a mantši so ke tla dula fase ka molekola ka monyakišiša ka bona gore na bothata ba gage ba bolwetši bo ba bolelang bo tswelela kae e ka ba ke bolwetši bo e leng gore ke ba batho e ka ba ke bolwetši bo e leng gore ke ba go gola e ka ba ke bolwetši bo bo tswelelang thoko e feng taba ya bosesi ya papa go bona le mma go bona e nyaka go lokišiwa ka gore sese o dutše ga bo papage mmage o dutše ka ga gage mmage ga a nyalwa sese o nyaka go tsoša lapa la bo papage mara bothata bo bogolo bo e leng gore re lebane le bona ke gore bo sese ba tlo felela kae o faneng ya bo papa mama o ga gage mama ga a nyalwa goba o faneng ya bomma ka lapeng la bopapa šomiša fane e feng sese o šomiša ya bomamago alright sesi ke kgopela go botsiša potšišo e kene mama o ne bana ba fone akere ke wena o nno šuleng ga bopapa ba la batle ga bopapa why o kgone go ikwešiša papaka ba last tata go bona okay
so ka kwa go dula wena ba la se papa go bona ne o la se bone wena e gona koko ka lapeng le bolelang o dula le mang ke no motšea ka ke kwa ba re hlakahlakane no sepela le mokhwe gore a ke bjale ba tlo mo gobatša ke mo safety ya ga gore a se ka gobala ko se no sepela ka motšea ko se ba la ba mo hlokomela ke bomang bao ba sa mo hlokomeleng sisteraka o mogolo le bana ba gagwe o dula le bona ee ka kwa lapeng le ee bjale a ba mo fe safety sharp nna ke tetswa ke motšere o ba boditse gore o mnyakela thuso ee ga ba boditse gore o tlo mnyakela thuso a itswenye moroka a bona go ne le nto ngwe ke nyaka go e bolela a bona motho ga a swana le koko so a ne le bana ba e seng ba monno mo teng se ka mosega ebile o seke boa bolela dilo tše ding ka re tlo ba le bana ba magareng ke nnete a re tsebe gore mo bophelong ba tlo tsamaya ba gatlana le mathata mohuta mang mosadi nako nngwe ga e tire gore a be le o le ngwana a be le o le ngwana a be le o le ngwana nako nngwe ba dira ke gore go o dula le monna le o didire o kare o tla ka tša nnete kua pele monnola a go fetogela then ga a go fetogela o sa le moswa o nyaka goreng o nyako le ka lenyalo le lengwe o la le yena o atle gore nna ke nna ga a fitlha le yena go tlogela ka ngwana so bana ba koko ga ba tshwanela go amologana ga ba be ngata e tee ba swarišane be ba thušane ka makgekolo koko o godile ngwana motho o mogolo ga a gola bana ba gagwe ba swantse ba motšee ba mmea kgausi ba molote bolwetse ba motho o mogolo bo montšha ka gare ga lapa ande tše a di bolelang di a tshoša ka re nako ngwe a ka bolela ka batho ba ba robetšeng motho o mogolo ga a bawa o nyaka kalafi ya mannete ene ga a nyake motho wa go fela pelo goba ngaka ya go hloka sephiri ya go fetša e bolela gore mokgekolola wa ka mola o ria ge le mmona mokgekolo o a fokola bolwetse ba gage ke bo bogolo ba ka botšea gannyane bona mara ga se a šala e tla le yena mogora re le yena o a šitwa se imetseng bale ka kua nako ba dula le koko le yena gore o thomo se bona so a re mo thušeng malapa ke a mabedi se o ga bopapage re ka se tsene ga bopapage ntle le bagalabe ba kgorwa ga bopapage re tlo ba mašaedi gore re tsene ka kuri swantse re bolela le bona gobane ba ka tla ba bua ba re gore reng le kwa ka ngwana wa morodi mo labe le santse le kwa ka banna ba kgona o boletše le mang le mang ga e tše ja magolo a ka morela ka re ke mo kgopela ke ra nkgape re tle mokhwe a ra a go tshwenye lebile o ntšha dikoma makunyane o ntšha dikoma a ra go tshwenye ke sepele ko nyaka thušo cause a ke robala ke phele ga botse ka kuku no ge e le gore ba mo dumeletše motho nna ga ke no molato se segolo e tlano ba re go sasa ke no kgonthišiša le bona and then ba hwetše thušo ba e nyakang thušo yona e gona ba tla e hwetša mme thušo o tla e hwetša ngwana o se a re ngwa motelela re tla bona re bereka buang ka ena ee so ke nagana gore taba tša bona di kwagetše mme ga a tle go sasa le se a tle ndene ke bona gore nka ba thuša bjang di kwagetše le ka re emela ka koa ka mo boardroom aga tate moruta go sasa re gona batho ba ka tla batla ba kry-a thušo ba tla ba kry-a ditaelo ba noka ba tla ba ya nokeng be ka go feta be re lebeletše weda be e se gabotse be re kopa gore letšatši le hlabe ka gore go a tonya ka mola metsing motho a ka ya boa swere ke malwetse a mang a di-flu so batho ba ka tla go sasa ra ba riela ditaelo lo tša bona di a kgona go loka gobane nako e sepetše dilo tša batho di šešerekana
so ga ba kry-e nako ba tle re bontšhaneng mola le mola lo tša bona di kgone go phurologa di be gabotse le bona ba tikry-e le gore ke batho ba e leng gore ba tinyaka so nna ke leboga thata ke tlo ba emela go sasa ba tla tsogela re tla ba bona then ba kgona go ka kry-a thuso ba e nyakang then batho ba borena ba kgona go ka fola then ke tlo bea letšatši le e leng gore ke la go ya ke ne go ya dithabeng ke re ke ya go rapela batho ba bantši ba re no moremi wa e ge o ya mo monna o sa bolele le rena na so ke tlo bea letšatši matšatši a tlang la batho ba ba nyakang go ya thaba modimo le go ya go rapela bangwe ba ya go phasa bangwe ba ya go pheta ditaelo bangwe ba ya go pheta sela le sela and then re tlo sepela le bona ke tlo ba beela letšatši ke ba botse gore ke neng ga bjale re sa pheta ditaelo tše e leng gore ke tša noka le tše dintšha ka mo gae gona mo bekeng mo ka mo ba phetiša le ge ke se gona ka labone go ne mampana o e leng gore o gare wa ba thuša batho jale ka gore yalo ntate Morota ke leboga batheeletše ke leboga ka mola mafaratlhatlheng ka Facebook re le leboga ntate Morota ke lebogile thata le ka ba fa difounu ke lebogile Moroka ba ka leletša ntate Malefo nomorong ya 0721336761 goba mmamremi nomorong ya 0713981508 goba ba ka leletša nna go 07959045